tu papi Nah, no di donyo dah. baru wai dek mentinggi kelah dikun di belang poroh na jalo kawe tinggal di luang brawe dino kaya ngon sira luang mate kaya ngon mubong kedamong di kele mate pala gampong pulau iya kaya upatun suak kerang tega mudawang. Nang kau iku luang yang kurasa sehat kunuri tirat kinan sabe mudawa menyota duk di kebeng cahit ba kebit tanya mumita menyota duk di nang tokoh di rumah soh lalem hotel. Menyota duk nang kuang baru di kebrabu hana ora ba menyota duk nang alo kuang tarik untung tengah rimba menyota duk di kenipan tang pau rame dung di ogak nang jawa. Iku baru di tarik muputeng aluat tangga deng jalan muputeh aluat tangga deng di rumah mengerti kebun bupati bak kaki mbah hudep adia di hamu kita kijak padio gaji rakyat kinan tua dua gudang bulat abe terjadi bak jual beli tanah lam dakwah. Iku baru yang tarik muputeng di kedai manggeng kenang bencana paya laut mata tudung non calong rencah paya nang putu orang tak capah kubang gajah orang wewejuk. Menyonan hari tanyonan lele salah beraya mengahwai rakan menyosumpang le di lele bandi di perah ke dia sebelah bendung ia kana nang rosua udah hambandeng manok tinggi deng diken parang pilih ba kuta tinggi bangunan hebat motor musapa le utul mina nang rosuso rumah mutado jalo le jiwa di ujung suranga sengai pinang jalan metimpang sabo uguhang masa Belanda aku mate ke dia mentang anu pisang rumah banjir. Lama inang tinaman pigal kampung babarot umang muguncia ia mira kerja mudah halu dawah rame larimba kampung tu banyak mabek kuingat yang kejimat di abier. Nanggo kualem di nang jalan melipat jalan tepat di keng rumah mu banyak dan dua bili kanto piebat rame penjabat dum tentra ta di kendi nanggo lami warung piebat. Rame musapat anak muda ta gunang tran hai meni palipat padumba mengatarung imbah. Padumba tae, padumba tatrun, padumba halun mu puta di simpang put na kota gampung mu bo langsung dikentel minare. Nikin kota melabor diken yang jalan metimpang tabau calang diken tabau larimba. Bak tengah lampu hijau ngamirahnya akan metuah awas pada. Dada uaceh dikeyong tinggal di patek. Rubuh baite lamari kaca abeh kelam no dek gute tae beringat ai dek berawas pada dirantau lo ngadikun busa mususun sumen le di tron lam laut raya taja waceh dikun singgah pediti taliti liti metigit raya dilian metigit ino kakemang payung sansang kidilun di makahnya te